Darles amor y los cuidados que necesitan. Si no puedes conservar un perro, llévalo a la casa hogar El Perro Agradecido, que se encuentra en calle Santa Marta, número 7, Colonia Avenida San Domingo, Delegación Álvaro Obregón. Recuerda, son seres vivos, no los abandones. Amarlos y darles los cuidados que necesitan. Si no puedes conservar un perro, llévalos a la casa hogar El Perro Agradecido, que se encuentra en Los perros son nuestros amigos, debemos quererlos y cuidarlos. Hay que darles amor y los cuidados que necesitan. Si no puedes conservarlo, llévalo a la casa hogar El Perro Agradecido, que se encuentra en calle Santa Marta.